Kalau dapet duit, entar lu gua kasih. Iya. Ya? Udah lu diam aja di sini. Kan duit ada amplopnya tuh. Iya. Gua kasih lu amplopnya. Lo kirim surat ke keluarga lu. Diem makanya ah. Ngomong. Sih. Kan gue bilang tadi bisnis berbahaya. Ini anak mana yang gue baru tahu? Ini mantep, Der. Orang kaya, Der. Apaan ini bukannya peserta kering olala ini? Wah. Kering olala. Emang pernah ikut kering olala ya? Pernah ngikut kering olala? Ngomong apaan? Pernah ngikut kering olala? Alah, bisa mati gua nih. Ah, ternyata kemarin bukan sekarang. Iya, sekarang bukan besok. Besok bukan gado-gado. Ternyata lain dulu, lain sekarang. Kalau dulu ya namanya hotel. Hah? Namanya hotel itu hanya untuk menginap saja. Iya. Tapi kan sekarang mah hotel ternyata banyak fungsinya. Selain untuk menginap juga bisa dijadikan tempat rapat, seminar, pesta, dan lain-lain kan. Bahkan bisa juga dijadikan tempat untuk bisnis dan transaksi. Iya. Nah, dasar zaman makin hari makin bikin pusing aja. Tapi untuk orang yang tidak iman. Tapi orang iman takwa mah wah tebak. Lu norak lu, gua ajak ke hotel aja pegangan, emang mau nyebrang. Iya. Dingin, Wak. Wak. Komeng. Iya. Om. Iya, ompong. Ontak lu. Ompong. Begitu aja marah sama ponakan diri. Ini orang atau Nempel bancet? Terus. Mesti pakai sabun nih biar nggak nempel terus. Bang Komeng, jaketnya bau. Jangan ngomong-ngomong. Nggak usah dibilang. Rencang kanan, gerak. Ini awas tuh di epot. Woi. Ketemu lagi ya. Dingin, Meng. Ntar gua banting tinggi loh. Sono ngapain misah? Ya kalau dibanting tinggi, banting aja biar tinggi nih. Ntar gua kalah. Ntar gua ngobrolnya begini. Udah diem, ini namanya hotel. Hotel. Ini hotel ya? Hotel. Dingin, Meng. Iya, iya, Lu dingin hotel beneran bukan. apa bercanda sih? Hah? Ya kan habis makan obat. Aduh. Jangan kenceng-kenceng. Lagi disuruh makan obat, bilangnya neken-neken. Gua tekan beneran. Pecah tuh obat. Yeay. Neken tuh diminum. Oh, diminum ya? Dimasukin. Terus Tekan. begitu udah dimasukin? Ya dimasukin, ntar di dalam dia bereaksi. Reaksi. Ah. Set. Ya. Gimana? Beres. Ya, elah. Apa sih, Meng? Buah apaan? Buah obat. Ah, gua nggak bawa apa-apaan. Gimana? Lancar? Baik-baik aja. Hotel rame nih. Wah, Hah? lumayan. Jangan digituin. Lu, aduh, norak amat sih, udah Pala. biasa aja. Ini pala berat Ini banget. adek. Lu kutu lu 14 kali jadi berat. Diapain? Punya kutu tuh Mek. atuh, jadi nggak berat. Ya, Meng, ini adek kakak. Ponakan. Ponakan. Ponakan orang gua ajak. Oh. Ya. Kirain saudara lu. Sono ngapain sono? Kalau udah dingin gini diapain nih pala? Musik. Musik. Dengerin musik. Sakit kali, cepat bawa ke rumah sakit. Enggak, emang. Ngelihat abang kayak ngeliat kurung batang sih. Gua nggak ajak lo. Ya gitu aja marah. Ya udah, lo gua gendong deh. Kan kurung batang ada mayatnya. Ayo, Bran. Lu diem, Pot. Woi. Biar murah nginep sini, kita bebein dia. Iya, iya. Lu makanya jangan bikin malu gua mulu. Lu bikin layangan kayak jangan bikin malu. Ya. Udah situ, diem. Nggak ada musiknya nggak enak. Hah? Nggak ada musiknya. Dedem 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 dedem. Udah. Aduh. Lu bukannya mabok lu. Kesurupan. Kirain lagi tripping. Gila Ubin sampai nembus begini. Hotel orang ini. Duduk lu deh. Jangan di sini, di bangku dong, Neng. Aduh, duduk sini. Lu aduh ampun deh gue. Dia duduk situ. Wah, bos. Gua mau beres-beresin kamar dulu nih. Oh iya. Ya. Ini. Bos, gimana bos? Gimana lu? Apa bos? Kan gue suruh dagang, lu kayak mau piknik aja ke taman mini, lu bawa adek lu sendiri kemari. Dia juga suka obat bos. Hah? Suka obat. Yang begini? Iya, mana obat nyamuk 5. Tuh. Ini lo kasih apaan nih, anak? Lu kasih. Lu kasih apaan? Gua kasih tahu kalau mabok goyang. Wah, bagi mangacim dong, mangacim. Mangacim, weh. Aduh, diam dulu. Gua lagi ngobrol sama bos, bandar. Bandar. Bandar lele. Bandar lele. Bandar obat. Obat. Lo mau cimeng nggak sekebon? Gimana, bos? Ah, lo. Bisnis kita itu bisnis yang membahayakan. Alasan? Jangan sampai semua orang tahu. Ini saya nggak kasih tahu. Lah ini. Ini kok ngomongin bis tingkat sih? Bisnis. Bisnis. Wah, lu bukannya on, lu mah bego. Bisnis bis tingkat. Ini salah kasih lu. Jangan banyak. Gua lagi ngobrolin bisnis. Kalau dapat duit, entar lu gua kasih. Iya. Ya? Udah lu diam aja di sini. Kan duit ada amplopnya tuh. Iya. Gua kasih lu amplopnya. Lo kirim surat ke keluarga lu. Diam makanya ah. Ngomong. Ya. Sih. Kan gua bilang tadi bisnis berbahaya. Ini anak mana yang gua baru tahu? Ini mantep, Der. Orang kaya, Der. Apaan ini bukannya peserta kering olala ini? Wah. Kering olala. Emang pernah ikut kering olala ya? Pernah ngikut kering olala? Ngomong apaan? Pernah ngikut kering olala? Kering, kering, kering. Oh iya. Halo, siapa di situ? Halo. Rasanya Halo. gimana? Rasanya gimana rasanya? Rasanya? Iya, rasa stroberi apa rasa kesel? Nggak ada rasanya. Hah? Nggak ada rasanya? Nggak ada Lu mau rasa. gigil dari tadi? Hah? Dari tadi mau gigil? Tadi kan gua kasih lu. Kalau Apa? pengen nanya nih kok, kalau ginian apa itu? Nggak bisa diem nih. Iya emang, bisa diem. Emang lo nggak usah neken aja udah nggak bisa diem, sekarang lo lagi. Bisnis kita udah laku berapa? Lu laporan dong sama gue. Gua udah. Gila, gue ditagih sama Big Boss. Gua udah jualin semua. Kemana aja? Apotek. Apotek, lu kira obat pilek. Kan dia jualan obat. Ya, yang tempat yang lain dong, lo masuk diskotik, masuk ke tempat anggota DPR lo kasih inek. Kok ke anggota, mahasiswa aja susah masuk apalagi gue. Lu jangan lewat depan, lewat belakang, lewat taman ria. Masuk. Nah lu lompat pagar, lu kasih. Kasih. Supaya? Supaya jadi program-program kita yang kata umpamanya, kan godek tuh kalau tripping. Nah, nanti kalau anggota DPR rapat, gimana kalau ekstasi kita berantas? Nah, yang lain jawab, kagak setuju. Oh iya. Jangan yang setuju mulu, yang kagak setuju kita cari. Biasanya kan manggut aja tuh. Nah, pimpinan partai kita supply. Kasih ya. Supply. Supply. Jadi dia kagak mikirin keributan, kagak bikin demonstrasi, kagak bikin apa-apaan, kita aman. Aman. Nah, bisnis lancar. Kita lancar, orang dia seneng-seneng aja begini. Nah. Ya udah lo ke sono ki, jalan. Lu anak buah gua. Iya, ya. Lu anak buah gua. Gile bos disuruh. Nanti saya kirimin. Tanggung jawab lo, gue jadi lemes nih. Ah, Paman Gober. Ada nggak? Ada paman gue lagi pulas. Merek Paman Gober dia. Ada. Kasih Meng, kasih Meng. Paman Gober. Ah, Paman Gober, kasih obat yang baru, Paman Gembul, Paman Gembul. Paman Gembul. Ada nggak? Kalau orang lagi ngobrol Tapi suka jangan cangap berisik, nanti dia ngikutin tau nggak? Di mana-mana orang on nikmat, lu mah dengerin aja dari tadi. Deh, di situ. Udah ya. Meng. Makasih. Ah, lo nggak masukin duit, masukin kecoa nih, weh. Wah. Itu langganan, bos. Langganan dia lo. sering beli. Berapa biji kalau dibeli? Wow, banyak. Hah? Bebutir-butir. Itu lagi on tadi barusan? Nggak tahu. Gue kirain lewat kuburan mana kesurupan tuh anak. Gue pegang dingin tangannya. Wah, itu. Gue balikin batu es mulu. Pedagang es. Ya. Ini dari tadi kagak ada goyang nih. Tenang, tenang, tenang. Ini dari tadi on kagak goyang, ngiler aja dari tadi nenek. Aduh, ampun, Nggak ada musiknya. ampun. Udah, tenang. Digoyangin, digoyangin, digoyangin. Musik. Nah, musik, musik. Nah, tuh. Nah. Nah. Nah.